Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de ce 14 avril 2022. L'archevêque métropolitain de Ouagadougou, le cardinal Nakelentuba Philippe Ouedraogo, a livré son message à l'occasion de la Pâque. Le cardinal Philippe Ouedraogo a appelé les Burkinabés à placer la fête de Pâques sous le signe du partage. Il demande également de porter le Burkina Faso en prière et de bannir la haine, l'incompréhension, l'extrémisme violent ainsi que les tueries. Le Conseil supérieur de la communication, à travers son vice-président Abdoulaziz Bamogo, a attiré l'attention des diffuseurs et des responsables des médias audiovisuels et en ligne qu'il est formellement interdit de diffuser des clips vidéo Sélamé de l'artiste Kayawoto et Scellé de l'artiste Sabine Kogolweugo. Selon le Conseil supérieur de la communication, le contenu de ces deux clips vidéo peuvent constituer un danger pour l'épanouissement physique, moral, mental de la jeunesse. Le vice-président du Conseil supérieur de la communication a aussi indiqué que ces clips ont fait l'objet de plusieurs manifestations d'indignation auprès de l'instance de régulation de la part de citoyens soucieux de la protection des valeurs morales et culturelles de la société burkinabé. Les vidéos pouvant heurter la sensibilité des mineurs doivent être diffusées après 22 heures, accompagnées de pictogrammes et déconseillées aux moins de 16 ans. À présent, nous parlons de la lutte contre l'insécurité urbaine. La police nationale a mis aux arrêts un individu qui s'adonnait à l'escroquerie et affirmait qu'il possédait des pouvoirs de divination pouvant fabriquer des portefeuilles magiques. Il se déplaçait entre Kokologo et Tangenda Souri et fréquentait les kiosques ainsi que les débits de boissons à la recherche de victimes. Il promettait d'offrir à ses victimes des portefeuilles magiques pouvant atteindre 100 000 francs CFA par jour. Et pour ce faire, les victimes devaient remettre 100 000 francs CFA pour la préparation du portefeuille magique. Il remettait à ses victimes un portefeuille attaché de foulard noir qui devait être enfoui dans une tombe nouvellement construite ou creusée et le résultat serait la découverte d'une forte somme d'argent dans un délai de 3 jours. Grâce à la collaboration de la population, le commissariat de police de district de Tangenda Souri a pu interpeller le présumé escroc. Et pour terminer, des individus armés non identifiés ont incendié le commissariat de Balavé dans la boucle du Mouhoun dans la nuit d'hier à aujourd'hui. La commune de Balavé est située à 16 km de Solenzo. Fort heureusement, l'on ne déplore aucune perte en vie humaine. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Mais ne quittez pas. Le flash info Maoré, c'est pour tout de suite avec Zakaria Kaboré. Y barak pʋʋsgo bee ne yãmb rũ kelga tõnd rũnd kãnga la Musa zabra tɩ yaa kiba koees wakat sẽn tog n dɩk ne moore n taas yãmb. D na n kẽngame n tɩg n wilgi tɩ rũnd kãngã yibeoogã ad Burkina tigim roogã tao soaba ne tɩ cardinal Philippe Ouedraogo b zẽka koees n kos Burkinbi wã tɩ b tog n yɩ neb sẽn na n pa pʋʋsg pʋgẽ sẽn na yɩla tɩ wẽnga tʋm n zookã leb n paas ne nin-kʋʋrã a tõog n yi Burkina Faso kaane. Koe-kãngã zẽkrã yaa sẽn tũudi ne yʋʋmd fãa b sẽn zẽkd koɛ woto paka tigr wotone wã. B tog wilgame tɩ rõnd kãngã paka tigrã Burkinbi wã tog n dɩka lame t'a yɩ pʋɩɩbo leb n paas ne sugr kũune la nong taab pak la rõannã wã. D sã n kell n kẽng taoore, ned kiba koeesã na wilg lame tɩ sũur ninga sẽn geta Burkina Faso kaane kibɛa yiisg b tõog n tũ tɩrsã. Ad bãmb yiisa koɛɛga na n wilge tɩ bãmb maana gɩdgre tɩ Burkina Faso yĩn-yɩɩndbã yiibu yɩɩla bebrele ninga television rãmbã rot pʋse. Yaa yĩn-yɩɩnd ning sẽn boond t'a kaya woto, a yɩɩl sẽn boond tɩ selame leb n paas ne a sabil kogl yɩɩle sẽn boond tɩ sele. B wilgame tɩ sã ne yɩɩm bãmb b yiibã bãmb sẽn lagm n gesã a ningd sã ne clip rãmbã pʋsẽ wã pa bũmbu sẽn waoogd Burkina Faso, pa bũmb sẽn waoogd Burkinimã, yaa bũmb me sẽn n kɩtde tɩ karambã wubrã pa tõe n kẽng taoore. Rẽ n kɩte tɩ b wilge tɩ yɩɩm bãmb b yiibã wotone b pa tog n ning wotone. B wilgame tɩ sã ne yɩl sẽn wõnd wotone sẽn tõe n ningi yaa wa yʋʋn sʋka reed wakat piisã sa la b tõe n ninga la rẽ me b tog n maana bãnd n wilgi tɩ yaa bũmbu kamba sẽn pa ta yʋʋm pi n pa yɩɩd yʋʋm piila a yoob-yoobe pa tog n zĩnd n gɛsa ye. Pa rẽ yɩɩm bãmba, b wilgame tɩ bãmb b yiibã yɩɩla wotone wã ad yaa nin-buiidã sẽn keo bãmb yĩng n kɩte tɩ bãmb yik n na n pʋg yella n gese la bãmb mikame tɩ yaa bũmbu sẽn pa kẽesd wubrã pãnga Burkina Faso kaane ye. Sẽn na yɩl n tõog n zab ne yõ-koglgã Burkina Faso wen-vɩɩsã a naase, ade sã ne polis rãmbã b tõogame n paam ned a yembre, yaa neda sẽn dag n saada wẽgd nin-buiidã sẽn tɩ yɩd fãa kokulg baobgã ne tãng n da suri. A wilgame tɩ Wẽnnaam kõ yẽ tõogo tɩ yẽnda tõe n sõng nin-kãng fãa t'a paam ligdi. Rẽ n kɩte tɩ yaa rɩɩb roto la rãam n yũub zĩigẽ la a rag n gilgdẽ n moon koe-kãngã la a wilgame tɩ yẽ tõeme tɩ wa raar fãa bɩ tõog n paam ligdi sẽn tar tus 60 woto tɩ b sã n tõog n tũ yẽ sẽn tʋ wilg yãmb yɛl nins wã tɩ tõog n tʋma. A wilgame tɩ yẽ sẽn gilgd woto wã yaa sẽn na yɩl sõng nebã tɩ b paam ligdi la yaa nin-puiidã sõngr yĩng n kɩte tɩ polis rãmbã na n tõog n paam nin-kãngã soab n yõke. La a wilgame tɩ nebã me tʋg n kẽesa b toog n sõnge tɩ woto bud sã wã be yãmb sẽkẽ wã. D sã n kell n pas yõ-koglgã wɛɛngẽ, d na n kẽnga ne yãmb solan-zo baobgã n tɩg n wilgi ad BBC sẽn bo pugraado n tɩg n kẽ commissariat sẽn be Balave. Yaa bũmb sẽn zems kilo 17 ne solan-ze wotone n na n yõog sã ne commissariat tɩ polis rãmba zaka yaa yʋngẽ wotone. La bũmb sẽn yaa koe-noogo yellã pʋgẽ n maan n loogã poore yaa tɩ ninsaal yõore pa yãke b tʋʋmdã loogr poore ye. Kiba koeesã na n teka zĩ-kãnga rẽ so tɩ d pʋʋsd yãmb fãa sẽn ges tõnd n tã wakat kãngã wã pa Savane TV gɩsg pʋgẽ. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la